Noj qab nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias los ntsib nej saum huab saum cua no, nej yuav txais txoj kev noj qab nyob zoo. Los ntsib nej hnub no, kuv yuav los tham ib zaj dab neeg pub rau nej sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Zaj dab neeg ntawm no muab los ntawm tus txiv ntxawm Tooj Vam Hawj nyob rau lub zos Hib Khaus. Nws kom kuv ua kwv kuv pab tham zaj dab neeg ntawm no rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog no. Yog li no kuv zoo siab los ntsib nej txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Kuv yuav los tham tus txiv ntxawm Tooj Vam zaj dab neeg ntawm no rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no muaj npe hais tias dab phim nyuj vais los tos tau niam Txoov Lauj mus ua poj niam no. Yog li no peb sib cog qab mloog seb zaj dab neeg ntawm no ho yuav mus xaus zoo li cas. Txawm hais tias kuv tham zoo li cas los tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj muam nraug nus nrog kuv mloog ib nyuag pliag thaum pib kom txog thaum xaus, seb zaj dab neeg ntawm no ho yuav mus xaus zoo li cas. Nyob rau xyoo 1970, uas ob niam txiv nyob rau ib lub zos hu zos Tiaj Nyuj Qus no. Lub me nyuam zos ntawd no mas nyuam qhuav li muaj li 18, zos qub qub zos txwj zos laus uas zej zog twb khiav tag, khiav tsov khiav rog soob ntxawm tag lawm lauj. Ces tseem tshuav lawv muaj 18 ntawd lawv nyob zov lub zos ntawd, ces lawv mus ua yeeb puag nram ib tug niam dej uas ze rawv puab rau sab Nyab Laj teb ntawd ntag, puag nram cov kwj ha pob tsuas ntawd. Ces pais ntawm lawv lub zos ntawd no mas pais li 2 xuab moos 3 xuab moos mas thiaj li mus txog puag nram lawv cov teb zaub uas teb yeeb ntawd. Yog li ntawd ces niam Txoov Lauj thiab txiv Txoov Lauj nkawd thiaj li tau pais pw puag nram teb nrad hlais nkawd cov yeeb lauj. Ces nkawd cov yeeb tab tom tuaj ua paj dawb vog pais zawm zaws. Ces lub sij hawm ntawd no mas muaj dab muaj tsov, muaj phim nyuj vais, muaj tej nyuag liab cuam, tej nyuag liv nyuag quaj quaj tas zog lauj. Ces niam Txoov Lauj kho kho siab tas zog. Ces niam Txoov Lauj pheej nroo rau txiv Txoov Lauj ntawd hais tias, ua li cas es tuaj hlais cov yeeb nyob puag nram kwj ha nram no es kuv yuav kho siab ua luaj li no? Kuv xav kom koj ua ib thaj neeb kho kuv no rau Txoov Lauj ntag. Ces Txoov Lauj txawm hais rau niam Txoov Lauj ntawd hais tias, o yuav tuaj es tsis rau siab hlo, hlais tej yeeb no zoo tas npaum no pheej yuav hais qhov kho siab tas li xwb. Thaum twg sawv ntxov thiab yuav tsaus ntuj liv nyuag quaj zawm zaws ntawd, ces ua rau niam Txoov Lauj kho siab tsis xav noj mov li ntag. Yog li no ces niam Txoov Lauj nkawd thiaj li hlais niam Txoov Lauj nkawd cov yeeb ntawd tas lauj. Ces nkawd thiaj li rov qab los tsev. Ces rov qab los tsev ces niam Txoov Lauj thiaj li noj mov los noj tsis qab, niam Txoov Lauj tib tug dab yuag zus yuag zus ib hnub yuag zuj zus lawm xwb lauj. Yog li ntawd ces niam Txoov Lauj thiaj li rov qab pais muab niam Txoov Lauj cov paj yeeb, cov noob zaub yeeb ntawd ntag lauj. Ces mus txog puag nram kev uas puag nram kis tsua uas yuav hla mus nraum nkawd thaj teb yeeb ntawd. Ces ua li cas niam Txoov Lauj ntsia saum ntug kev uas kis niag pob tsuas saum no ntuj, tib tug txiv liab loj kawg kiag ho log siab liab ploog dhia dhia txais txais hmab saud nws ntxais ntxais quav hniav ntxej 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 zoo li cua os tog khaub cua pob zeb saud tuaj. Ces niam Txoov Lauj ntshai heev lauj. Ces niam Txoov Lauj ntsia mas tib tug qhov muag nrug lug ho plaub hau ntxhee yees saud ho tib tug txiv liab dub loj kawg nkaus li. Ces niam Txoov Lauj maj mam nkag ntawd dua nram teb lawm lauj. Ces mus de tau cov txiv yeeb ntawd tas ces niam Txoov Lauj thiaj rov qab los tsev. Yog li ntawd los txog tsev ces niam Txoov Lauj thiaj li mob plaub hle tas lawm lauj. Ces niam Txoov Lauj nkawd yug tau muaj ib tug ntxhais. Ces tus ntxhais ntawd no mas hnub nyoog nyuam qhuav muaj li 15 xyoos ntawd xwb, tiav tiav hluas nkauj uas ntsoog liab ploog lawm ntag. Ces niam Txoov Lauj thiaj li tau mob ua si rau tus dab phim nyuj vais ntawd. Tus dab phim nyuj vais ntawd los tos los ua npau suav rau niam Txoov Lauj tas li, ces niam Txoov Lauj mob tib tug daj ntxiag xwb lauj. Ces niam Txoov Lauj nyob nyob muaj ob hlis tom qab ntawd, uas twb txog lub caij noj peb caug, ces tab tom pib yuav noj peb caug, hmo yuav noj peb caug ntawd ces tuav ncuav zawm zaws ntawd ntsiag zog xwb ho nyuam qhuav hu plig ntawd tag nrho xwb ho tus ntxhais nyuam qhuav pais pw. Txoov Lauj tab tom tshuab kiag cov niag teeb, thaum ntawd mas taws cov niag teeb roj npuas looj rau hauv lub niag lam fwj pw ntawm qab cub xwb lauj. Ces ua li cas niam Txoov Lauj nyuam qhuav pw ntsiag kiag xwb ho hnov khib khaub paum no saum ru tsev ntag. Ces tus niam Txoov Lauj quaj ib teg qw ib teg ntawm ntug cub tuaj xwb ntag. Ces tus ntxhais thiab Txoov Lauj nkawd thiaj li sawv kiag los. Ces tus ntxhais ntawd los saib ces, o, nws niam twb tuag lawm lauj. Nws niam los ib kab ntshav ntawm qab qhov ncauj ntawd ntws sim dub nciab dua hauv av lawm, ho nws niam twb tuag, siav twb tu lawm lauj. Ces tus ntxhais ntawd los tsa tsa nws niam, ces nkawd ob txiv tub ntawd los tsa tsa tsis hnov li lauj, ces tuag lawm. Ces tab tom yog xiab ib ces lawv muaj dab ua qhua lauj, ua dab ua qhua tas, ces lawv thiaj kwv mus faus pem tom laj roob uas yuav pais nraum nkawd thaj teb yeeb lauj. Ces tus ntxhais los noj peb caug cim peb caug ntawd tas lauj, ces twb puv tsug ib tsug 13 hnub. Ua li cas tus ntxhais nkawd rov qab mus luaj teb yuav ua yeeb dua no, nkawd mus txog pem nram kev puag nram teb ces ua li cas nws niam cev niag khaub ncaws ntawd nyob ntawm ntug kev ntawm cov niag hav zoov laus ntawd, tib ce khaub ncaws uas yog cev niag khaub ncaws tuag uas muab ua rau nws niam ntawd tib txog hlab se liab, hlab se dawb ntws pem qaum kev los rau tus ntxhais. Ces tus ntxhais plaub xob xob, tus ntxhais ntshai lauj, ces tus ntxhais ntsia ces ntws tib pawg khaub hlab liab ho txoj niag khaub hlab pav nees ntawd dawb paug saum ntoo los. Ces tus ntxhais ntsia ces tsis muaj dab tsi li, ces pom li ntawd, ces tus ntxhais ntshai heev lauj. Ces tus ntxhais khiav rov qab los tsev lawm lauj. Los txog tsev ces tus ntxhais qhia rau tus ntxhais txiv hais tias ua li cas nws mus txog pem nram kev uas puag nram kiv niag tsua uas hav zoov loj loj ntawd, es ntws tib kab niag hlab se liab hlab se dawb uas cov niag peb dai dai nees uas yog kuv niam cev niag khaub ncaws saum qaum kev los rau kuv, es cia li ploj dua, rov qab ploj dua saud lawm. Kuv tsis tau luag kuv thiaj khiav rov qab los, hais li ntawd rau nws txiv ntag. Yog li ntawd ces nws txiv thiaj li hais rau me ntxhais hais tias, me ntxhais, tej txwm xeej zoo li no no mas tej zaum yog lub sij hawm no muaj muaj dab muaj tsov, es ntshe koj niam raug dab tso lawm xwb ntag. Hais li ntawd rau tus ntxhais, ces tus ntxhais ntshai heev lauj. Ces dhau ntawd los ces tus ntxhais tab mob tas zog li thiab lauj. Ces tus ntxhais niaj hmo npau suav pom nws niam, ces hais tias yog phim nyuj vais los tos tau nws niam xwb es nws niam twb tsis tuag, es kom tus ntxhais ntawd txhob mus puag nram daim teb nrad li no. Yog li no ces tus txiv yawg Txoov Lauj ntawd ntshai heev lauj. Ces txiv yawg Txoov Lauj ntawd tsis paub ua li cas rau li ntag. Ces txiv yawg Txoov Lauj ntawd thiaj li pais txiav tau ib tsob ntoo coj los tuav mos mos tso hauv ntim hauv lub tog raj. Ces txiv Txoov Lauj ntawd thiaj li txua tau ib rab hneev uas ncaj tas zog li ntag lauj. Ces txiv Txoov Lauj thiaj li pais pw tom teb. Ces thaum twg cov liab cov cuam ntawd los quaj tim pob tsuas ces txiv Txoov Lauj nyas pais tua pov tseg no ntag, txiv Txoov Lauj hais os. Ces txiv Txoov Lauj pais yos nyob pob tim pob tsuas, thaum twg liab cuam quaj tas zog los lauj uas yuav tsaus ntuj ntawd, ces txiv Txoov Lauj nyas mus tua cov liab cov cuam uas cov dab phim nyuj vais ntawd pov tseg no. Yog li ntawd ces txiv Txoov Lauj thiaj li pais yos puag tim roob tsuas, mus txog tid ces tus dab phim nyuj vais uas log siab liab ploog uas yog tus ntxiv liab dub dub ntawd ya plho puag pem hau hav los nrov ruag tsaws luas kiag rau saum tsob ntoo kub twm ntag. Ntsia tib tug qhov muag nrug nrug lug ho loj kawg kiag rau yawg Txoov Lauj lauj. Ces Txoov Lauj rov ntua Txoov Lauj rab hneev xub tshuaj ntawd teb rau txiv liab ntawd, ces txiv liab khawb khawb qab caj pas tso xwb ntag. Yawg rov qab nta loo rau ntua log siab thooj liab liab ntawd tib teb, ntsia nkaus ua cas tus txiv liab ntawd tsawv rho kiag cuam pov tseg lawm xwb. Ces txiv Txoov Lauj ntshai heev lauj. Ces txiv Txoov Lauj thiaj li khiav rov qab los tsev. Ces los txog tsev ces txiv Txoov Lauj tus ntxhais ntawd mob mob tas zog, txiv Txoov Lauj kho tsis laib li thiab lauj. Ib hnub yuag zuj zus, ib hnub yuag zuj zus lawm xwb lauj. Ho niam Txoov Lauj ces pheej los ua npau suav rau tus ntxhais hais tias nws tshaib tshaib plab no. Ces pw thaum twg yuav kaj ntug aub tom tod qaib qua zawm zaws ntawd, ces nws pheej los ua npau suav hais tias kom tus ntxhais hais mov rau nws noj es nws tshaib tshaib plab tas zog, vim rau qhov tias twb tsis yog nws tuag es nws pais ua lawv tus niam yau uas yog txiv yawg dab phim nyuj vais nyob pob tim kiv roob tid tus poj niam lawm xwb. Nws pheej los ua npau suav hais li ntawd rau tus ntxhais, ces tus ntxhais thiaj li ntshai heev lauj. Tus ntxhais mas haj yam mob heev, plaub hau mas hle tas ho tib tug mas daj ntxiag xwb lauj. Ces ua yawg Txoov Lauj ntshai heev lauj, lub zej lub zog tsis tiaj tsis tus thiab ho tseem ua tsov ua rog khiav tsov khiav rog thiab ces yawg Txoov Lauj ntshai heev. Ces yawg Txoov Lauj thiaj li pais fiv yawg Ntaj Tswb uas nyob rau pob nram lub zos Hib Khau ntawd peb choj nyiaj no tuaj kho. Ces tuaj txog ces yawg Ntaj Tswb ntawd thiaj li txheev dab tua phim nyuj vais rau rab hneev ntawd, thiaj li ua khawv koob rau rab hneev ntawd. Ces yawg Txoov Lauj thiaj li paub zaj khawv koob uas tua dab phim nyuj vais ntawd. Yog li ntawd ces yawg Ntaj Tswb ntawd tuaj kho tas ces yawg Ntaj Tswb ntawd pais tsev lawm lauj. Ces yawg ua tau peb xib xub, ua khawv koob rau peb xib xub ntawd rau yawg Txoov Lauj ntawd, kom yawg Txoov Lauj ntawd mus pom dab pom tsov ces yawg Txoov Lauj ntawd xuas peb xib xub ntawd tua ces thiaj li tua tuag no. Ces yawg Txoov Lauj ntawd thiaj li rov qab mus ua luaj teb yeeb uas yog lub peb hlis ntuj ntawd pob nrog nws daim teb yeeb qub lauj. Ces mus ces thaum twg yuav tsaus ntuj os, cov dab phim nyuj vais thiab cov li nyug ntawd quaj quaj tas zog. Ces ua rau yawg Txoov Lauj kho kho siab ces yawg Txoov Lauj ntawd thiaj li rov qab nqa tau yawg rab hneev xub tshuaj ntawd pais pob tim taw zeb os. Pais txog tim taw zeb os, cov niag npluag zeb txiv npluag zeb ntawd tab tom siav siav poob poob ces yawg Txoov Lauj ntawd thiaj li nce pem nyob pob saum ib nta tsua zov. Ces ua li cas yuav tsaus ntuj ho qab duab tshav ntuj nyuam qhuav ntab plaws tim vos hav os, neeg los tsev ntsiag ziag os, pom neeg zem zuag ntawd, tseem twb tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Rov qab kig kuag kig kuag saum hau tsua los ris ruag zuag no yawg ntsia no ntuj, los tib tug txiv liab log siab liab ploog los noj txiv npluag zeb dua. Yawg thiaj li rov ntua yawg peb xib xub ntawd ib xib ua ntej ntag lauj, tib teb yawg rab hneev ntawd teb txiv log siab, txiv liab ntawd log siab ces txiv liab ntawd cuag tso taub los dua puag qab tsua lawm xwb lauj. Ces yawg los saib ces tuag tib tug txiv liab os, yog dab phim nyuj vais log siab dawb paug ho ob tug kaus nyuam qhuav ntev li ib theem tes no ntag. Yawg txiv hlob zaj dab neeg yawg hais os. Ces yawg thiaj li muab tsoo ob tug kaus ntawd tso yawg coj. Ces Txoov Lauj ntawd thiaj li los tsev lawm. Los txog tsev ces yawg Txoov Lauj tus ntxhais thiaj rov qab zoo zus zoo zus zoo zus lawm lauj. Yawg los tu tu tau yawg tus ntxhais tau muaj peb lub hlis tom qab ces yawg tus ntxhais ntawd thiaj li zoo lawm ntag. Ces yawg thiaj li zoo siab hais tias ob zaum no tus txiv yawg nyob puag nram lub zos Hib Khau ntawd tuaj ua khawv koob rau kuv rab hneev, kuv tus xib xub no kuv tua tau tus dab phim nyuj vais no lawm es kuv tus ntxhais thiaj li zoo lawm. Yog li no mas ntshe yuav tau lawv qab mus ua tsaug rau yawg puag nram lub zos Hib Khau nrad lauj. Ces yawg Txoov Lauj ntawd thiaj li lawv qab mus ua tsaug rau tus tuaj kho tau yawg rab hneev xub tshuaj ntawd. Ces mus txog puag nram lub zos Hib Khau lauj, ces toj roob hauv pes ntxhab ntxhab xwb lauj. Ces yawg pais nrhiav lawv lub zos Hib Khau ntawd. Ces yawg mus nrhiav tau lub zos Hib Khau ntawd uas nyob puag nram ces Nyab Laj qab teb ntawd lauj. Ces yawg thiaj li mus tua ib tug npua tiam ua tsaug hais tias yawg qhia tau zaj khawv koob tua dab phim nyuj vais ntawd ua khawv koob rau yawg rab hneev ntawd es yawg thiaj li tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd tuag lawm. Es yawg tus ntxhais thiaj li rov qab zoo los ua neej nyob rau saum neej saum no lawm. Yog li no ces ua yawg tsaug tas, ces yawg thiaj li rov qab los tsev. Ces los txog tsev ces los nyob muaj kaum tawm lub xyoo tom qab no ces yawg thiaj li tau tuag tas sim neej rau peb Nplog teb lawm lauj. Ces tus txiv hlob zaj dab neeg uas Txoov Lauj tua dab phim nyuj vais los yog hais tias dab phim nyuj vais los tos yawg Txoov Lauj tus poj niam, ces kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb. Ib tsoom phooj ywg uas hnov thiab tshua txhua leej txhua tus mloog daws kev lom zem xwb na.